Hello friends, phaidi chwng tini kaisa TRLM post ni bagwi kwtal kaisa interview ni notification nailaianw. 20 July 2023 tarikh no notification nongkhorkha. Tei norok jora TRLM post ni bagwi apply khlaijak tongnai tei norokni personal interview ni bagwi token number tei date tei venue ongkhorkha. Tei norok bo date ro interview kwlaikha tei norokni token number no nai naidi. 24 July 2023 tarikh ni bagwi oro token number rijak tongo. Tei venue tongnai State Guest House, Kunjuban, Agartala o no norokno interview lajaknai. Tei 25 July 2023 tarikh ni bagwi oro token number rijak tongo. Venue tongnai State Guest House, Kunjuban, Agartala o no norokni interview center tongnai. 26 July 2023 tarikh ni bagwi bo token number rijak tongo. Personal interview ni bagwi venue same no tongnai, State Guest House, Kunjuban, Agartala o no lajaknai. Tei interview rwnai thangphuru norokni original certificate tei oro ek number rijak tongo, one self-attested photocopies twlangna nangnai tei application khai phunui norokni acknowledgement card no twlangna nangnai, marksheet, certificate of education qualification, experience certificate, SC ST certificate, age proof certificate ni bagwi oro birth certificate, admit card, tei norok madhyamik ni admit card twlangwi thangmano, tei PRTC certificate nangnai, tei two copy recent colored photographs twlangwi thangna nangnai. Hinkhe friends, norok jora jora TRLM post ni bagwi apply khlaijak tongnai tei norokni token number naiwi tei norok bo date ro interview kwlaikha tei norok notification no kaham khe nai naidi. A notification no Telegram channel o rwi rwnai tei norok Telegram channel o thangwi norok notification nai naidi. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na TRLM ni bisingtwi no kwtal interview ni notification, omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.